Hello. Eh. Yes, Robert. Asante sana basi bono mwachibu tegereri bagani gaga se studio mheshimiwa Charles Machoganya goto mheshimiwa Steve Arika tukanyara ko batagusanga chingwana emase montara barenta sembe yoke manyeronga chingwana tubotega ne chingwana cyumugosi chingwana chigoto kuna unaba Kenya. Alright, asante sana kero tukunyara kwa batogo chake ya masemo tete kunyara kwa bango chaka mo mheshimiwa Steve Arika umwe MC obono kruase award yeli ya ibeno karibu sana sachi studio jeto cha Radio Vuna 2.0 FM timetinga ke abantu bagenderete kurwa ibeno na bayigo kruase rogongo rwanse rwagusimu no ko bakugotara abantu b'ibeno mbiye bagenderete gukibole nko irabole. Yes. Andinko iborubara bandingo sirabali. Yes. Sincere. All right. Karibu sana somo ruburi wabara ina magendera. Ndiye mono tuikire. Yes. Ndengo tabalenga kero kwarangiriwe. Ngo wikirania. Yes. Na tuikira. Asante nindi karibu sana. Mheshimiwa Charles Machoganya goto oyo kabiro MC we ward ya Bugika gotoka kitutu cha South ase county ya Kisa. Mheshimiwa karibu sana igankale sana kwa chetega timeti ngakia bantu kurubogeka bagenderete. Asante sana Brian mutangazaji ito itangene toko tabana Radio Vuna pongezi sana siga simogokora na intutwanyoriri bagali ogocha iga abantu baitu batoigwe itokobena libia mona abantu baitu mbia bale ngoira nesu mheshimiwa ito Arika na abantu kweli abantu na intusitali bakuli gantu bata abantu bana bakuli base batano mo bakwete lakini ukuno kwanje kwa nyasaye eko ukunya gutobeka amo na toge ndesi nyasaye butambe ndi tusabe tutali kutika ili mambie karo tukurangire gutwanyora ntoli tayari. All right. So kwa nyasaye. Okay. Yes. All right. Karibu sana barai aba Kenya bagenda tugo kwandra sana bunabone ngana yogukina kweli guliri bugima cost of living na serikali rabi senja yete ira chinga kicho kuri campaign nga mbachi kunyarako bawo keli guliri bugima na bono ira yoko enikinga chibe sasa bantu balibo konyora boinse hustlers fund yonda ke chinga kiche campaign bate petenga yargo choko ba interest free lakini bono serikali egotebanga yabasate iyo munda kunyarako baga kwa yabosa bakali irango cha ngo keiwa ligo lilia maguta bado bantu mbarara sengo kealire na bantu babwate expectations singa chire karabara ibalire igo chigwantu kunyara ko bachigo ikirana yake kyagara nari gania chinkwane cha soboto kubwarero tuligerili chira bara ibako lichinga kiche campaign na ogo ikirana go kwabo nende ikonte tugochaka mona ayo mheshimiwa Charles ko ranyora kurwa experience kiao ase amangana yobora especially in 2013 ekero kwa lego so ase serikali county for the first time structures tinde Jones kitayo o tamanye tianda ka gosenga ichibasa chigo chikunyara ko bachikorwa timaitie karo kwa lego kore campaign ne karo kwa lego lie chira ne definitely kwa yete chira gete chire chikwa chibase on water kwa manyete nkigekare go chibosio kero kore campaign what informed chira chiro kore chiasa wananchi. Asante sana Brian ncheli tangani ndara boli chikura nje nakolete gasi ya serikali nakolete gasi ya serikali miaka 13 nakolete wasirigisho. Yes. Ande wasirigisho nyasaga anchali ekero tuakole retrenchment 2000 nka tunga kore campaign nka choru mo cancer yo mukoro ni Eldoret kimumu ward. So ekerongo cha kubolyo bugambi ga igabwe to bwa 2013
na manyete na inki kaendete in the government. I've been in the government and ni mete inki kaendete serikali. Alright. Serikali inkeli uno watebia abantu. I remember in January nko batena tikatugatere ni twensiamo tokole bitoko nyara. Ikiagera chi promise njirora atebia abantu chitayo. Na endene serikali nero ige kuru chibese kubibango kurusa abantu imanye ko bayereri. Alright. Igona kongusana watebia abantu bintu uraje gokora unless kugutumia your own money. Egeri nyone chibese che serikali nchipwate njira chigocha chitache unokagerete. Okay. Igo njina maete na inkikaendrete nenda abantu baite na batete na tigatoteme isitoko nyara. Okay. Karona choretu na bakorete isenko nyara aende kwakera abantu bavuge kambi yamuno ikera mbangira ne 2017 ende nkabakorere gasingia. Okay. Yeah. Iko tabanga 2013 aye campaign yawe ya linki ngati gatubwaterane. Kwale kubanga nchemba letere niki. Ya. Tari bintu bya ogo chukoi. Yes. Ibi ne bintu bya serikali. Okay. Ogonyara bipangire structure. Yes. Ende bigo korwa cross board. Tari ward ya oyoka. Yes. Utatigo ta karba ta na ne litibago kora. Ba kora health area cross board. Nyone jipara nyone kilomita inya mwezi moko wa MCA. Yes. So bintu biriora abange kurungana ninje nkole bibigende bibimbiyo. Okay. The government has a structure ya working system. All right. Yeah. Okay. Ikarango chase mheshimiwa Steve Arika ikaro kwa kulichira kuligekero igake MCA se ward ibeno kwa liete chira tofauti na inde na quality gesyo yo kore debate ya libeno ya bali bonse mwali kubolia ekerogo nintu bwata recording simna kwa kulichira chiri timitekero kwa kulichira chiri saisi gwasoira bisi konyorotara songa maita se waje kunyora chibesa mbono ebindara bekense muyechira kwa linge kulira aba menyi be ward ibeno ura sikaranse tayoro chingumo chado monena se ward ibeno norolio nende nobwate lyogo amareta Steve Arika kobori kiroke ward ibeno kurwase kiama ekoro kwa pupa arama ne pikipiki kuri tischo bugambi Johnson imbwate ase omuchando ole ibeno mono nobumanyi nokolenta obumanyi na bintu biri bitayo ase ngencho ibeno yaito nintagete kolenta amangana atuaristi atura Alright, kwa liete buna bono chira mangana tourist attraction ni chira chinde chinga turachunya ko bato kwandra badaye kwa manyete ngabono koko so abisi timete tayare chire chyo kwa manyeta zo kuchikonyara ko boko kurusia besa weseka kwali kuli chire chingi kyale ko inform chire chikwali kulira bana inchi baibeno chira na liete na ninchikerana. Yes. Eire ntanga na tenga ngoira ningiche funa radio. Nonde funa. Okay. Gate bani ben korento bumanyi. Ina bona se bodi ebeno. Matukaya nara beiro aya make. Aba ngete na nora no maite bintu na bigendera tekina so kunya wangu. Na korde meeting na bale maru. Bale ibeno. Lakini watabu ati chikadi chirichoko manyanga mbale malete. Na ira banyagitario babaligereri babachikadi. Okay. Kiagero umuntu amatenga nale malete. Lakini tabu ati gente yakorokinga abata bole maru. Na batetinga ibeno kuikebe asabantu bagocha korole bintu ne kibigendera. Okay. Muisonde ngwaroche musani one ora America Esra nyankira obaterante na Daniel Roach batoke banya tigetanda bibere nabete wodi ebeno ekemuke kuira shaiti echi chiringi 800 elibu 800 ihochire kero kulia teringo okulinga se county yoka. Yes. Okulia kwenda sabasani. Okay. Asa mangana yobutali ninganyite bunabono serikali negendete governor negendete kubanga obisi titije cyodi no butali. Okay. Ebyo kwikabikira nekero kuliira teringo okuli kure county yoka. Okay. Okuli gwetera basani na gwetera national government na gwetera serikali ya county. All right. Ego mna kwa kuli chire chiga kwa bwate sabu nga kiyo che kunyarwa bwo chikerania.
omanyete taringa no busa ikoko tari no gopatisa bakwe ng'egera ekiara buna rina gotetinga egento ibe no bono geteiyo mono yes no bomanyi buna bono ituko ria mambia chimatatu nimbwate abantu bari bonse bara affected na HIV tumanye nga kaito konyora donors chikubakonya okay taringa mangana ye county all right ituko ria chimaine tarehe moja natebete ninte message green card na kiregetuo kirinanya batekura na bangire abantu bakibande kiregetuo baichoreribwe chiform posabire shiringi gotenenera okay igo chira na riete yojinga ningende esa bungwanyi bwate ko litanga anyway omweshimo nyagoto mweshimo Arika na oba na ba turatebe na bwate gesio basoira se county tayari mwaro city structures ndaitekera mo so 2013 timeti go seno nyemwa amanyete ngayo bwento bwikaransa nga yespike kobera amachiko na raria ya mogokorere gasi chibese chi mugocha gokorera magendero gochangwa te bango what experience abane go te bari ngo batore merebo kwara salito le chipara timeti karato wangu bubisi ngake okokore gasi kware ko mo go so 2013 ngaito from scratch kendiyo sikita yo structures chita ye chingeto mweshimo Arika sibona bakwego kiri biyamano mutangasachi biyamano no mweshimo Arika se evento nae wapangire se wodi yao itangene litu asoete no bisinye yo koligeri na ngasi ke gokorekana lakini rende abantu tualenge first devolution members we county assembly ya Kisii na Kenya ngima abande bali basoete egento kialengege kongu kelina ngakiwanse ibintu byao chiparanga kimoko beka chipachete chiko gendoro ngakijokora na ndi tuiranerie igabana yeri yarengo obuya ntu abwate igabana ngwae okorete gasi na serikali so ekera goswa na inyurite structures chirie serikali egokora bono nyaringira isi sere kuminyoki bwangu gokore keneke na kiki chiobisi no ne chiobisi chiaga chiretu all over sub county chance sub county headquarters to make sure chibe chiobisi chiroro chiward admin chiroro abantu bande mbaroro ministers ngakibao kolegasi gocha na tukabwatira tukakore gasi egasi ero like entangani eri ya 2013 woti gocha 2017 tukakorete gasi en Kongu na endengia tukolete chipara wao chia reserve no hani tukafiri na devolution kumbe na bere okay na wachibese chigo chega chia kolega si all right we really did a lot of work tukakorete gasi kia all right tipetinga ki campaign yao ya 2017 yale ngeto bauti neli ya 2013 ngokwana mangana asenjo nasangire hamura yo munare nasanga tenera gante bingomete ko 2013 ntu amanyite ngitogokora pakabona oli uchugara nga 2016 omwaka oyo motigarite tonda chikura ritoche komanya ngake egasi na waya bwento ko kurwinchira bune timeti campaign yao chira chyo kwali kuli bono asobo choli bo 2017 etobo utinjare nko na 2013 kegara bono kwamanyire nga yebinto bire nga yora rambayo kaboko iki na mangana nkabunai 2017 chikura chiarenge njiri chiwo okokorega asiri wakorire mwete bintu mbirora akorere gusenkwaga kwarengi daraja etigarire tenchera gusenkwaga kwarengi class etigarire tenchera birina bintu kwarenga te abantu nankonye binkore ninche bintu bibwenerete koera abantu bani barore usene para kwarengi korosi chitaraera ikiera engenche serikali ekuruchibese terikuruchibese uneliyo kugora n'eng'ombe kwaruchibese gwakora kwagenda n'olyo mugori ogenda chibese chigo kwarengi kuganya ende chitari gocha chionsi for example namogote Vuna Kisii county nkonyore mure 7 billion by the end of the year the 7 billion may not be used tari chionsi chiratumike nkonyora mwairu gosene billion isano ibere mwata biguchiachiri back tari ogwanja kwino ebako baini pits iri bago ikangene crossing year baba lentera chibese chiri kengima
mwasi nyugo program chibese chiria esa ulio ira matuko ende basie ka ivumis entongere tokoro ka ivumis Yes. ego sieko basie kerra chibese chiri chianya kogenda igo accumulation yero so in government na kongusana gukure miradi yonse na kiko konyorera na ki gasi na oya ringi kuru 1963 nebo no nyembono na mambi nebo yes. Okay. Yeah. All right. Ntetu kucha sore mheshimiwa Arika. Ngati chira kwa nyarte kwa gukori baadaye ni ndigere limpo ikekilipo yose ketekera ngo chideka ibere nabo note bete ko leta mangana yugo tali tourist attraction aliase kwende ya award yebeno amangana ye eskuru ebitabu na ngwa chaka ko ebitabu na nebintu binde bingabu nebichi basali nebintu binde bikonya toko bokulira aba menyi be award yebeno chira chinga kiche campaign yao definitely nabono tukukwana tayari mukubuli balinga egenteke bono mheshimiwa Arika tatebeti tourist attraction na ikiri tango twakirorire the same muna bakubuli ruturukorare na gikwa tatebeti nga ligo lyo bose tango saizi ile siringi 90 ngaki kunyarikana ende ligendere comment ku chigoro egapu yetimaiti buno murai ngakiko cha kwanye ngakiko kunye bwatania ekero konyora nga maybe abana inchi mbara manyanga kangana ki igire gitebo ntoko nyara kubekwiro na kwekeraniko gesi watabire no gendete kubwati na no zidi gendete kwikiranichira yes inariete tinda tebanga nturakan musahara kera ni chinde nariete bune kanisa nero nariete iranga kunyebekerande chikaten na beka alinya mecha nariete ira yo kubekera makarabati abekire kanisa nero na bekera estima igo chire chiga njikirane une ya tourist attraction na genda bumuga ku muhimi na ligiriye amagena ali gasire etingeri ya machi agambe no musozi ko kususa na setinga ya renge ningenda temero buyiyo egere ase bibinde bikonyara wikirana ningenda tegono kubisangiriri kegera bono na bairobis obisiye abana inchi bangete goitera chi promise na batebeti okay nichi na batebeti ngoikirana chire na ritaringo chikirania maite tari toko bori chikuranga oseto korako kyumwana inchi to urmani all right igongo ikirania enga kinta kayo abantu banyorenga ingina koleta kiagara buna bono mheshimiwa nyabuto bunara muntu nabaranga takoleta kene oyoira bono base kumukombe na nyabuto makoranga ngorenge bia igo chire chicho gwikirana na inde mwanya bantu tanga bune ere esani kwa bekabo ngare se kwanyete nga stop no igotenenera yes ngoira bale ngora ebintu bimanyepo koba kuya alright asengencho neringa sama tukubuna nariete iranga amatuko 100 weka echenchi onyebubeno okay ninteto gigaiga na wete ibeno kyarabuna na iraiga yes na irire bono yobuna tukukwana abana 20 NYS abagenda narikira abana babere permanent serikali okay igoroche chire chiga kerokorie igotobwate gento gikorokunga network okay mubwate network all right yekogera buna bono nabo kwa guborai lakini tubwate network okay abasani bande baisiko negotongwate ngo okole no yinkuru usiko atarachaga yes bono barisiko na bakora akeranga ekigia kwa mirana kimokora wanyole bintu bi igotiga all right igo ngukwa kishiranga bono kiara ni maite nkwa recorded na ibintu to kwa nambire record yes igo to goche twacharukinga ikikiawiri okay kiara go ikabikirana okay omweshibonye gutona hatebanga sometimes ekero muganyerete nga ose kibasa nabono kiri kya serikali ngo kire kwanyera maybe cyanyoriro ose kwanyera nga cyabwatokirwa ase bitali kitekeranete muna kwa ganetie nkaite sam chire chikwalite chinene chiganete investment nkaite talinke muna bona korosie tourist attraction of course whatever nga no bwate chi network
in the event ni gento gete jiba sababu na chibasari timaiti serikali bibi jiba zikuru wa national government injiracha asa award ya bantu bibeno no ndo batebinga serikali tarareta chibesa was still no bwate alternative nero okay umaite guika na kyo konyora no ni gali gwata magurani na ndibikire spare yakogera teri pasari yoka okay abantu mbarikire sublocation bande barikire okubachorera abana babiri tintakana na kubota inga akanero uruchi bano ni ngende ward yane nyora abana bali siko babiri tabi mushimi wa Charles abatenkoro yokoye ngonya abana babiri nesinyi pasari ngatari ri kurwa se county osase serikali inaki okuriye naki kebuna bone ward yebeno mbanya konyore pasari yabalema bakonyora bagucha konyora chikadi igo banyorire nande esosiende bakonyorera epasari igo ntori kurigia nga enchira yemo osekero kuriira tari enchira yemo ogwake sawa na bagoteba nga nono muchekera roseti gitangire kuru kenekere kumat asoko soka uchimat na guchirugo igo goika origie alternative A alternative B nari orakonye abantu nono bisiga igaga ya studio yao chima ikichire chinyinge ga ngeye gukwama ende yakaragi yato okay igo tingo tabanga tayo was eko garango chiko tabia abantu nga kuna bono indo mo MC ibeno monta mai kumboli ngaro sie pale mai kuma tingene yo muchumbe yes igonda gosa iyante yo nyindo chine yo muchumbe chinguru echiangete na chingu chikurigiri yo muchumbe matenga asie pale okay all right mwishimonye kutongira na sole tali bara ibonsi bara twara womanyi maybe bwekerenga buna mwishimo Arika mnabona this time round yabangi nabageni banyatuko bagochorwa ase birogo ao baliete chira ao basabana inchi tenga matuko matangane sarasini pahali yoko nyanga na arosiri abana bosi ga banyorere chigas na boliti murayo data algote banga katene wodi ya yo mwishimo Arika gata tenga wacha kulika abanteri bunane kamuboli amabageri bunane na arwase county kuchikulika abantu bebe boka so timayeti azumurayo tabwati that knowledge experience maybe ya network ne bintu binde ekerobona go swabisi maybe yonyore nkaratinga chibasanji karase getago chikwaboria elinde ikerania magendero getukwanyora nganchiyo ngaki agocho survive ase wonde mbia mana mutangazaji mbia isi radio Vuna itangani tokumwiraniria gavana yaito Simbarati na mbia mana ubekire bintu byabaire gwasi otebya abantu na kibese nchia na ende mabagataia bantu bakuliko openly otebire kabisa so tadia bantu minyoka so ni kumaanisha ejuwateba yes abantu bali batedia abantu na Arika abantu 8,000 mbayo uno yo minto mweshimiwa Arika atebire we go to your own people abasali bao outside a county wano gwetere keroge kikiao onyoro montago konye isiko ya ye county okay ikigo kana kiura faul lakini nyo go tegemetere no joli ka bante county ya nko gendo lenka nende na kwalengi and you will go badly ekiagera ekasi yo nenko into bali tu alengo the first pioneer of the people bali tu alengo 91 tunashukuru Mungu mtu anyarite kulika abantu mtu anyarite kokonyerwa abantu sina akonyerwa abantu zaidi ya 20 igo mtu akonyerwa abantu nenkolingia tugakonya lakini naende no yo minto ateba like the passaries chipasari ntu aeta abantu litangani ngakitwa jiete twaete chimilioni sana tukabagera abantu biyega twaje tukayeguisa tukabagera abantu biyega the other time ntu chinyoreti sauria mangana ye chibara chiarekane tichiri chinyingi twachinyora alright kero twajenga kiyende ntu achibegete in place covid nere chikaenda to covid lakini ngento tegete na tobasa ko promise eliyo tamanyite and abantu abaite ngenje kyuka kera abakonye tigabaire ne down
to the ground nyo tabwati abasani barama konyande abatebi igaria kibesi serikali chigo chaiga ende chigo chaiga kyaera bano nkolenge dino bachire bakwenda seminars 1-2 yes. na bako understand the financial implications yechibesi chigo che county na kichigocha lakini kobwate your own system of working njena bwata abana babataka naringa osomi kadino njena somia na agachira abantu kinyumba ngina bataka ekeroko abantu bandi ngurusi nyagitari through the bills nagenda nara mamande senkora mu muntu urusi nyagitari obuno bujuaji bwawo tari bujuaji bundi bukaliziko it is you ayebwe korare ngereri ngakiora akore igare gento neke mochimwa Arika tebe igore ya tourism kwikotu hari abantu bawo ja gukora tourism outside from outside uriye bintu biriye bikora abantu baitu bagatwarire kurukare obibeke in place umanya kurangiria bageni nchui beka na ndo tware asagiye gusero muvogani umuye ibintu bikororekara failure to which ibintu ina bira bibiko ibona bwate au birengera bya mutuna ngake ibintu bigokora ekeroko genda kobo murai kuikomanya nkyogo chikokora na chiete nchine education igali ngakora n'abantu be education and then kubaira limbia mano the sub county education officers baito bama atari sub county mo director no mo CSO tukabera na barabwamo tugakinia masomo abugeka ward and I'm proud to say it here ugekeya atangane miaka kianda in CPE continuous endete ya to get a record esa ulitwara nkugatera n'abalimu nagora amatemu nakora kende abalimu bali naja nababeka amo twarosi kende gauna shere twalirisia amatemu buya kwanyora abana twakonyira abangi bube unabona iga last time we had about abana 10 to sponsor to carry no tunga igotete kwirana naenda se ekilipu kelikyo mheshimiwa Arika kiagara bono twachakira kororanga kibintu mheshimiwa nyogota ngo gutwaro bari mu bono irane otebia bananchi ngaki bintu bire timaite basaba raimbanyaro kiagara bananchi barubo what expectation ya zole wacholiru oja matanga abere bategetorujiri bukomi kende kyonse kitekere bategete bado kirani chira chiri kwa yete na bintu bide bigokorekana asengenja no mheshimiwa bamete wose kibasa cyakire gose nkiracha wakadiro mushara gose turahakanwa ebitora tegerera gatie chiro mheshimiwa Arika aliyete chinga ki campaign rochi ngumo chando monena se wodi ya ibeno norolio nende no bwate lyogo amareta Steve Arika kobori kiroke wodi ya ibeno kurwa se kiama ekoro kwa pupa arama ne pikipiki kuri tischo bugambi chonsi ni bwate ase omuchando ole ibeno mono no bumanyi no kolenta obumanyi na bintu biri bitayo asengencho ibeno yaito intagete kolenta amangana a tourist attraction yasaye natoete bintu biri naturally turalente nona batali kweche gututalira kyara nyantro nitete kubeke nyumba ye culture ko promote ebintu bi culture omuchandunde na masomo tiskuru chetu chebeno cheranira maiga okonyoro mwana aise gusoma gose ibeno primary agende ibeno secondary anyomu ibeno okonyoro musate goitire tundu bali ere ibeno igo ntoko genderera mutwe igo goika ase wode twebeno chisemi echichire maiga eyento kende na mangana ya amache esengencho amache na ala entrege sime kama nyantrobo yekogera amache none pipire goteba noro ara kabire asobocheno eyento kende ne chinyagitari nyagitari echicheto cheibedo chanyamagwa ikendo banyagitari mbayo abantu baito bauchikurwarake baire chibasinyinge kuiruke umbu usikuiru bosongo usikuiru nyanjo igo wika make sure nga amangana yobo koreri bo banyagitari achire mbakagaiga amangana ande no kolenta nga na kitokonyora chipasari abaibuli abange bakagetenga ibeno umwe MCA no mujumbe na buka babwate pasari osomia abana asenaro na bukulika donors valente chibasche pasari nechipangi cheto cha Kenya nkorutire scholarship umwana bwante gosomigwa emyaka ene
atalikuwa wa shilingi 2,100 emechande itokuja bake miaka 5 twamanya guchakera gukora omuntu nkiakorire inchekera umwaka nitakira abantu baikaransa bamanya umwaka uyu ngitwakorete abantu mbarenga twarikire. Alright. Ekero gutegerera chira chiao Mheshimiwa Arika nabo igo chira chia baraya bange karo bakurigia chikura etobuti akego ni linga enkwibise ta sense mu echi network tuchite ko nyago teba ngano no choteke mechi bese che Bwana na diskuru no mira uchi principal chance chibe no secondary 8 na POC members twa bangire inaki amasoma ko imukubu kire skuru na nyitabi kiro mwana nkomugulana chimetkose. Okay. Na batebara ba committee twarose committee y'abalimu ne POC bakoranga ingi ke emergency to kurakora amateme kyagera iki amangana ya mache na limitike simanya ntro pantumane tpunyo mache ikindi kero na alikuri mebene nyagitari kigatigarira nchera kyara ke kale mugato ka mache itarawe kwesora na etuno musubati susen muchache ali gungu kwa kikishera gaike ni kinko ke korande mbaka kebeke lwesora na machabe. Okay. All right. Yamangana ya botali ebintu binde buna gana togenda na simekire byebundi biro tayari na teri bya bikiro nasari byantu bachikoro na gote bichinso kiri cyaga etana niri amache na chibikire tayari na togenda mambye igo ninyenderete lakini agote binga chire chitokuriye no mwishimiwa ate batari ukuriye chikubinyore account. Okay. Kiagera account tokuriye ira gentu kiriyo tararra ukuriye ira ikiaranje nabateti inga chinguru pasale ikinu nako aresiringa epasari taliye account inganyite useyo mwishimiwa. Okay. Wika na bankire ikiabantu bakurika chi proposal uchisiko. Alright. Imbantu kibakurikire proposal egere emisade gocha taringa rasima echegwetera account go national kuna bana batebi bitande binarwete ibeno ibina basani bakorete barwete. Okay. Abantu bachire kugetalira gokerra buna kire kyagera ikire gestima nabiko mokia omotugoro nabiko mugidege tanda kire complicated. Okay. Na bane ngocha bare gokerra buna obotali kera siri kera banta bange bakuruara maote kirurwale to witerra match. Alright. Match ali agosamba amuta basomulu bono kero kine witerra match yego kamwa amacha. Okay. Igo tourist attraction ya chakire korokana. Okay. Ucha ibeno naro nago tetinga ibeno yekoba asabantu babucha benchmarking. Okay. Batuleti na ba promise tikiro mutuleti wikabe ke uniform nyenda tiko banga ko mutuleti ka uchikuambe kina egare ni uniform. Okay. Igo chire chitokolia. Yes. Igo kolie community. Alright. Mheshimiwa nyago totebire wodi enere atangana sike yons inche muligi matembo pisiki kwa bwati kile binte biganga boiko orusi akiri akake tari ga se account yoka. Okay. Amaliogo na promised igabana jaro malio system ekoranga ki liogo ligo ikira umuntu uri urwalete kera malio gande bali bakanyura maliogo batarwalete igo system yekoba nyagitari tiriko kora botuko na gamba na tonton gotumara banyagitari igo asama tukaya mia tinda akora mia buna naliteira lakini wichi bintu na akorire abise ni bangi bi mia ketato naru naliteira nga ekero mwako ali ketu ikaransa tuaranga kia kurekani. Okay. Sa ase wodi yani ngenda tego chora anye naba buraka ibaguteni naba buraka. Okay. Ina banta balema bahuteni naba balema pakakambaro bale etuleti ya ibeno bakunya kolento wanjani asinyomba igo ibenero buno indege iga goika ebe egukwana. Okay. Tinko gende ward na kwanu litera Steve Arika ne ward itri gukwana. Okay. Na ndinche bantu ba amini bangire ward yeyo
inkero chinya chai kiragere Okay. intogeta mutu All right. bantu vechi piki na wa promiseti ayo singo kiranale igentekerene yesaya to mo. All right. Maybe as it edeke me magali to nda samangana me century be kirano abaraibe Kenya ogo bakoba criticized especially chinga kiche campaign ngamono iko bakuri gichikura aso gutumeka ubutaka bw'abananchi aso kubaoneria ubutaka. The only way abantu abaranga chikura no kuboro kinga kibachandikite ngakyo murayo lengo atarakora kende elinde ninche bononde oyo ninche ngocha kubakonya ninche savia yawa kemanyi muroso kubaoneria ubutaka tibe thinki ura kwande ngane yo mushimanya gote no maene bantu ngokora bari ngenje iyo lakini etogote ba is unfortunate. Okay. Etugwenete ko kurwa ebintu nebyo unless komanyete ngento kigo chigokora igera tobe toko ngaina abana enchi mambi togokora then ebintu gokorera ninda yao no gwetogie lakini obe komanyete negente kengoka teba igangende ko ekora igangende gokora iga uno yo minto Steve Arika tebire na ayu atumia abasani baye wikera nigento gete atumia muntu gete wikera nigento gete ekinge kora igasi lakini yo isako kwana no yorota tamayiti genta gokora no ena eto komanya egente kibono ge gokorekana bono iga gasi yo burai terikari gasi 1+1 hapana tebo umaene bogo set free na ende keliwa tebire yes soti oburai ni kinyenyekea lakini oburai bobe ni gutarira embe iguru you will be pulled down by force of gravity. Yeah. All right. Which Mary also as a you. I think getting an avanto bakobe kubutaka mano utatigana abantu bakwana iyentu kuri abantu bategete bayi kera kwa boli na bono president itegateba ubusimbo chebobwe otoma ubusimbo chebobwe ebintu amaguta na chera nense yes abantu bagatwara okuganikoria nganandi na charu kibasi kyabusa omanyite ekero kwa bire president amachiko naro ye president namachiko tetakeiri abantu ebintu kusa none bibilia gotebange ekeoro nkeewa igo bone kero go ikiraria kwanyorire president yekonya mugu kwanani bono turi kwanjira umwikange igo ko yubobe neri nerekera ko teba chi promise taramanyari ngengi kero bone kero ikiro etegete time kiagara no yese kera chitikora ndiese gara ndetire kini akabateri ngana ndi alengo ndiro ande ndigenderera igo binto mbiri ingabiko korekana chinga kichecho ona maguta wikireka tumenye kwira nanse tatika togotakanga kiaba mambia kiabe kigimaigo oni nche bigango nyakokora onye nare go promise kure county kanga wono kombodi nginki wakoli lakini asengi nche igena gotebinga network nerego kono. All right, wetrebo abuno to kuchakera mwanche botegererie especially gabwa sengane yo yeira yoko keya basekore ne inseli gori ryo bogima ngoje tole kurigereria inki kego kwana igoro yembwa yo murai ekera kuriira nende baadaye abananchi begunga uchire mamincha ne ire yo baadaye pangana miya senchiro bekero mwanche botegererie ma radio Vuna 102.0 FM murabiria sembe obarai na magendro toro no mheshimiwa Charles Mochoge Nyagoto yokabero mu MCA be ward yabogekana bego mheshimiwa Steve Arika oyoro mu MCA be ward ye ibeno iroberie kujera mangana miya senchiro bekero no Vuna FM 102.0. Ora take a break here. Some news around the micro. Yang kau macam tu ke macam apa? No way the network. Aye. Orang tu orang ni terima yang aku. Kurang.
Kisii County Nigelegete. Radio Vuna 102.0 Tosiseniwe Kira Engaki. Right, asante sana tu mwancho mutegelero Radio Vuna 102.0 FM. Ekero cha buturikide ke komunisa neberega chinse isato chubo tukobwalero murobali asembeo abaraina amagendro ekero togendete kurigireria igoro yabarai wekerani chira bakuria chinga kichi campaign se nchirabene kema tulega igaro mheshimiwa Charles Mochoge Nyagoto yorengo MCA we ward ya Bogeka kutoka se constituency ya Kitutu cha South county ya Kisii. Mheshimiwa Steve Arika yoromo MCA we ward ya Ibeno kutoka Nyalibali Church boiga se county ya Kisii. Togende tusanga chinkwane kwa SMS line yane ngere 0706102102 na bokondikira mna chinkwane chigendere tena nyuranga igotore live so mutandao YouTube wetera Vuna TV na bokurigerera chinkwane che masemo na bogitegerera bogo wetera www.radiovuna.co.ke. Abara karibu sana sensema ya kabire ye chinkwane che na anda kenja kama nayo mheshimiwa Nyagoto utumenye tinga bado MCA tararo serigweke gancha kiae gichiba sabuno mobonge maybe abwate CDF nangate bari ngego segetoro botirwa BBI ikine kigintu bare goteba mna at least MCA atware ward development fund exactly ekigancha kiae yuwekania makendera ya se ward gotebe kanere ngachinga kichobora ibweno igo mwari nginse ya mabera ye governor banyetoko kwana ni governor bia andake na baranyorange ward ya utuli kunyara ko konyora kende timaitinga is that the situation because even by now bado MCA mbabu ateke gancha kiabo kiabene ngaki ba konyora okobagirwa wense meria ye keki gose enibo ye county ngaki okara no MCA onyore yao na guchia se ward ya wira abantu bao litangani mbia mona siliswalirigia ekero chibese chigokorerwe budget chibese nchiro chikube kugose ne chipara chiabe kwamo chia mache chiabe kwamo chia nyagitari chiabe kwamo chia manyakoba divided according to the wards chions igona goko nyoro ire gose for example karaba kolire sabu eliyo konyoro ba ko kwa gose for example 4 kilometers wa uja kulime para buo 4 kilometers na yo jora ji para chiria umanyete chibwate problem chichirimu na bira abe ye mi ya 2 kilometers yende ya 2 kilometers gose ye mo 1.5 yende 1.5 na yende 1 kilometer okay lakini chisane 4 according ne chibese chirichia ruetwe chiepara nende na wachipara wachibese chichira abeku ne 4 kilometers uchi wakolerwa lakini on the process chibese chichikurwa Nairobi umaite bintu biri bigo pangere in your roads echikobone the financial year telimuti okay financial year okay igobana after the financial year nyo chibale chinchikoba chiarosi nabanya contractor baakaniwe na kikiliyo konyara na chi contractor nchikolete gasi lakini nchia kaniri esa ulijibeze chiri nchiche mapema bakole chipara chiria in time ose nyomba ya nyagitari ose bintu bya nyagitari na byatagete alright kwanyora no gwate problem but to lianda the mass of the governor the governor gotenera magendera na aratagete on CP okay governor nere tagete bintu birorekane acha kuigura na bintu kibya korekanete ward unaruete chibese chiria which was various bese chinchira cha chiko abwe gavana bantu kibagwete budget naba MCA okay okwanda kwete budget utamaite egento kyo kekere problem it is the disbursement chibese ku national government chikira chikole bintu biria once okay nyoga ni chibese chialenga gocha once Brian kange bintu bikolire Kenya bya igoro mono okay lakini woni chigocha eliogo imiradi etigarire tenjera chigasi etigarire tenjera alright chitanyare koera bakabona okay kera no ninje coordinate ward office nero yo mu admin etanya koera to date in my ward ya bogeka okay I hope mo yo rona cha ge danyi ko kere karonkuruo
konya watu abikiri chibese chiri tayari jibuji kwenye kora. Okay, igo kegera bemsiembaro bago chape bachali batebanga mugabano uri gari gukora ibintu bitari nke biyekara nari guchikumunya kumwamiriria aria akanganga bona akengiri ibintu kugisobo inje woche zenda tangete kenda. I don't think bine bintu tabwatiti biaye bweka. Yes. Nende tindo je simo gocha konyorane gabana mo kwanganira. Ekare bintu byonsi bya pangiru. Structures ya bekiru. Wate bigujibese ya nyomo kwanda mu manena ba obiso bali ba ko ligasi na yoramanye. Ekara they are all human beings. Na kikiri na batevi ne kerogo koligasi eri manyana bali na bakoliega egasi tubase gutumekerie teri tokoroka tokweroka honorable olitumie bobe oji gosukuma abantu ne chinguru na maitenje no moena honorable genda kolegasi gete genda koragasi gete genda koragasi gete abantu bonsi bago koligereriga bagumi kikoko bate. Okay, igo kuikogende kunyenyekea ne gasi eria abantu bali baro bakore gasi nende nabora ayegwe pareyi ejimashina limo bwati musemo go komboa. Okay, mo kombo chiri chibese chonsi chiri chigodi ya ikere they will calculate within the money chiri kwairu. Okay, nyole cha chiri chonsi. All right, Lakini ekero mu bwate mashina lisi chiro asiri mu bwate chino you can be done another work. okay, all right. Tetu kucha suru mheshimiwa Arika abaraira banke bali mu politiki kurana baroba ireta banke bakanyerete maybe serikali timetoze national government yabaire chibesa kende getarachaka kokorekana lakini maybe tari ikyo ekeronda ke umurai maybe gotoka taraikirania eireria girete abana inchi bosaro rekanda bono kogenda maminje ne encherare kunyara ko bakagukwana keronte getutura kuna sininga nega ya national government. Muna bono igoro ya Hustler Fund ngakie campaign mura ibense bono rabisi na bali gukona iga. Hiyo Hustler Fund tutaweka pesa ya serikali shilingi bilioni 50 na hiyo bilioni 50 tutawapatia wafanyabiashara kama wewe bila interest, without interest. Hustler Fund tutaifanyia launch tarehe 1 Disemba, lakini si pesa ya bure. Kama kuna mtu hapa anafikiri atapata pesa ya bure, ati unangojea pesa ya serikali ya bure. Timeti asumo na itiere igabwate tikento gili kwa matebete chinga kichi campaign ndengwa kwa ndege ndeka tolko na mangana mayenga gwate makoera sanga andake boneka rogwa soira bisina lyuko manyanga ibinto na kibinto bikunyara kwa biko nganda kini aseli isoli mwananchi kwa mungainira kogera muna dina otebinga none bukuteri wancha uru ibintu bya busaibo asinga ndronye sai nange tomwa oyoga promise tirire kabe oikire banyarire machiko tari kumwate nekiaoko igono gotebanga wika asinale uguchinche birengere engere una bono ase pipiri asinale Abraham alenge no mungino akakana ngoteri mungino araitera ngai igo ta mwange tepi digane situation yegete baraki ekagera karamu kan igo no gotebanga chire chitokulia nchiro kulia tara ikamari na mano gwatebanga pero tangana ali kabantiri kuna. Yes, tara manyari e procedure nere umeshimiwa na teba igabana yatebire mabagata kwa tiki tayo nchebuno mwe msina promise te wantanga ko bagana ko bari kore abamba lwa wika mambi bama tengo made gabana gandi ndete. Okay, ekiagara ya etabantu yes, bintu bitakora tiki bitayo igo no yiga goteba bone kuna bottom up tiba santro chabusa onyolire kimachiko etaringa kielio korwebe sana abantu bakwekura onyolire kisheria bintu byabusa biyo aseseka. All right, igo bano wikate tenge bintu byabusa mbiko etiki biyo lakini iyo igotoka no itokuirania interest igera benke tigaba tole entere bune serikali egera tokole biashara toirani
ntoma nyanga ni byabo sana turakora mu. Okay. Lakini dabira bakumwa sumo na inchi kwegena igonga tamanyita sengenjo yuromba na yulenge deputy president omanyite bone serikali kunyara kwa bageko genda obira sa serikali actually yango bugima bwaye bonse na in fact tali ire yoka munabone ngana yogo kina kweli goli bugima enga ki campaign kero omurai bwenso sokire his excellency Uhuru Kenyatta algo tebangese ya Ukraine na Russia ya ire bugima bwa kongerega iga no nintu ga iga Kenya. Lakini kaite kambi ya Kenya kwanza batete ngai na mangana iprojo in fact juzi kero the president aliko chigwa ni nyumba yo barali Al Jazeera na endene gaita berna gatabenge Kenya seke Ukraine na Russia ya to affect no ni to gaiga sense ya Kenya. So that is a deviation koru igento kwa kuwa na chinka kiche campaign ekyungi kuwa na igoro yebwa yomurai wasite se ngaki campaign aboko kwa na kete gyosi as long as no tari wo kwana kene yonsi omugusia danga kwana ko tanu wo takuna na bego ika no ni saitani otogote bigwa nirire ikaria gaterire tisauti saba pakari kara kanga na riri gokoraki na rio dia bari nene kubwa Nyasaye. Okay. Nyasaye akamuruta bwocenze bune pipire batata kinane kerara ngo tuchandire mono akaru mwana we akache gutukwiregera tokora tutori igo chire chibarire tigato tengamba kunwe barore ngana kibago chichinje yekogera abande baro gwikarone kanisa ime abakristo bakokera uhateri njemana ndere gari umucanga ko cyocha cyumuguko kwanya basa tise ime bono gwakuminga igo chi promise nchire chindo montakurwa wetera omogoko gose gwetera asari yale. Okay. Montoranga tiga ochigukwana mukutano onyora nko binchiyo netoba na siasa abande 2035 kwa magoranga tigo batebi bibaga mache yechipipe njingo cha kwabekera mwata achama be abantu bakachinko koko gendo kwanyara binte bikora tiki mbiyo igo asinare umuntu wogoteri asinare gukwana wetera y'abantu abunga kibakora tiki nakibakurigereti keko gero konyora buna bono onya no mu msetenga bono njembo mu MCA tinkorugali tiria golire gari otara nyara bakigana ndi amorosi ige binte bigato kulchira ibinde mbire to kurbyo mane ibinde mbiro konyora influence yege jechinsecho eko busuguma kwanyora ngakaki. Okay. Mheshimiwa Nyakoto, mwanasiasa naro tebetenga nyinyi wanasiasa ni kama shetani. Lakini timetinga korenga ki campaign nalimoko ba shetani mwana sengenjo munabona kero tukolia the national level the president is a departure from a language mono ali gutumika chinga kichi campaign nabone kero bonare ali umurai bense nabona mangana cost of living no ne ligolie makuta no mebinte bibinde nabana inchi they have expectations barobo metenga kwa batebetinga in less than 100 days ebinto byaro birekegento timanyiti eyu igere igoro yempwa yo monto bene gosetu siasa ngana bo siasire abana inchi bamanyenga campaign mbia ono muraria egento togote baga bwango iga Kenya nerwe isebinte byogote bw'ibintu bitari gwikerana nenga kiejo kurwa amaoni oko go campaign ne bintu ne bie egosubia arenge national bigo campaign na change bintu ento eguliri bago teba na and I think oseno mo deputy na ro teba na ebintebi the 100 days to ateba ne jogo clean obo bebu arengo ekero risiko yo mupira yetisika aliri sabiki okoro no muntu uri orengari gabwenete kubika igori ingencheria kerio kenyu lakini to kumanya na position kyo muntu uri atenine osinyo kubika igori. That is what is happening. All right. Na ende abakenya they should come out is okotebya abantu engaki ekikura
ekeninche nkole eri no kubang'aina ende okung'aina abantu bono muraria nesauri chibesa abantu baye kuchibesa chinyingi chibesa abantu bakaegwa bagachora abantu na bagachora chibesa and in so doing nabona maguta you will never there is no kuna wakati engakiura ike okoirania bintu ense na pogo ekero okoirania ekense kuikikende kaenda iguru to cover this system ejuma etene gap gete ya soire yechibese chichi arenge iguru okobekeru neke oikokore subsidy bono iga ebintu bindi byachire iguru bono igonte bine bintu na biri byakwane tukurwaria korubirusi kuna ivasha birane mubasa byachire etingi bintu biri vuate gasi enkongu sana kogenda it's not something kira biri ukanaika ekiara economically abantu bari kwarangire bachito bagurira amarimo babekire kinyomba naende nko itora abaga oire no benefit bari igo problem nero igekero montaga tena magutali ninjengira ninse gento kali ninjengira ninse una whatever unless chinse chiri chisi kogali sama gutako akuguru chibe no morembe chire ni ebintu enze ebibya gambirane lakini ntunto bwati uwezo yokobira ninse ebintu bigwika bigendere kogenda iguru esauri ari esiginero amaguta agocha nama amaki kanga bona abantu tokwebuli naki abantu abaito mutali nkurigiya amaguta ari arenge turukana munyarosi abamaya ache iguru kanga naro togukwanira amaguta ari ekera achire iguru airanie be yaito inse wani si ubwate gento kyao wanu naboko iranise batibiria mbibwate agochanganya sana nabenga unachi chisemi chitogote bwa CPC negento kirekia lakini ikiasukume tuko chisaba na inji batarali ale sina CPC ngento kiye okonyo rumwana umusinini aimugeti bitabu orochi agochiko kole binte birente telibiri bitara some go maite bintu biri gogo somia abana inji ekege engakigete ntochia rigere abantu banale na gwikanga kigete ntogenda sigete gwikanga kigete ntogenda sigete ende kwaligere linaki omufungo bw'elimu nokonya abana gusitoko bakonya nche senje nalengote abana nyo ndi bali ngikobeka elimu ebengia no yale ngweka kerasi sana iseto ba introduce form 5 and 6 abana bali bakogende bagocha kogende university batoka abantu babere mature enough to go to university Dero nkogenda uli kwagenda no enyagitari umuntu gokorana umwana igo mokega ale doctor abantu bakumena umwana yachandwali omo doctor wono tayari ebirengere byajire no umwana kodwali so we need to make agento in place kira tokonye and we need unabono asala fandi iyo omaneno atebiri bese chigo cha kurwe kubosa chibese chinchikabwate some interest and in so doing na chicha no any guy na chiro chingo cha koba chire problem how are we going to identify abantu abakoyegwa okay asol fund and what was the modalities injira kibali baagete sabu bakalenta 5 is it 50 billion nereriye mbara bya babagetu omete bintu mbirito kwa nova edit that way ekero kwa nabantu balinjara bonse batagete jibese icho na kike no ane kero ko ruch pasalis imeto mweshimiwa namba chibanyora jibese pengine baru pasalis okonyora no eno moda na atagete pasalichi ekiara nere nikura agete na balingi otote okomote ina ga kiaye nkwale gutika to no ane kere meke ote batata njena agete kura yani jibese chimporo ni chiasiasa siswase we wacha tupata nje in fact egwadi yani na lingo chiena na uniformly ekiara bono muntu teyo teba na tigero yonde tigero bono aba takero muntu na gete ko na sign no yo instituency yakini bintu binde alright lazima so tigato kolega singia ntonga ina abantu tubate byo maene elindikiro muntu amanye I like yonda lingi okoligasi mugwasiri matiasi ali ngota yaneke tigatokolega nyasa musisinya nyolegasi zaoka iki tigatokolega
eketogekia eketokorega and that is the work abantu bagakora and gogokora obisigete nyerende tutatuteleit. Okay. Yeah. Alright. Mheshimiwa Arika, kero wasoira bisi muno mu MCB ward ya Ibeno ebintu byose tali at national level kapigo korekana definitely no na sekerengo gichi ward ngo korekana bire abaraji bali chira chira getera kindi kwa joranga nchiri kuikirana no nye the previous administration nabona mangana yechi stadium nebintu binde mbiro ebinge bitanya tuko babigo ikirana maybe asegenje ya logistics echuma ate babuna barayi lakini mwananchi aratamenyeti aragikwa muyirite irango muole tourist attraction center goikata ka corre tourist attraction center iyo ne banga chiba zanje alengo gosenchiyo lakini ekenengeri to gwanjira ngelinga muni mieke kunyogosuka aba Kenya bachakire okwegena kwa base abarayi wachakire kwira naise isukurire ndo mu barwa abantu besoke waka chikura baba akira chikura iko ba omoke sana compared ni miaka ya beroka bakegweta generally nationally korokinga trust as a political leaders igenda tonya kwira naise maybe because of also these promises that kunyara kwa bachiko ikerna timaiti kuraswe kara stinki kelimo mora kore of course ya tayari ndo chomunya kubekore itiki chirachia kwa yeleta abantu baibeno lakini generally also national na at the county level ngigerigera kara kore kandi linde kwene kingaba Kenya ngwire ne baro kwegena ngomora igate bena na chakore gike ngocha kwekora okwigena ne kulingana no kora tingo te abuna bono award yebeno bantu basogeti kwine na 100 bakanga kira chikora igomba bwa tu kwigena kuligo okay iguika kolega se nyingake ekere bakira ni kwigena abantu bande bina bono mate bintombire bikocha abora bulinga mbiro mwishimiwa nyabutata kole a promiseti tako umuntu tari kumanyanga covid icyatitegatia gachenje budget Exactly. ekere achenjire budget mwana nje tari kumanyanga covid yatire achenjire budget erega ganyitire rigwakora teki kwa muriye kabuno gote bingo mwana nyasaye kuna abantu barorenga yente kikyanga gukorekana okay na ndi chinsa chinde ngambia kigera buna bono umushimwe nyagoto so mushimwe matengo bono bara baisiko abantu baba chachekera baro onye gwakorire gasingiye anto mbakuganyariri ukwete bamayotenga gakyo nakorete kwara atogigwa ekeroro Exactly. onye bono umushimwe nyagoto nyokorete gasingiye bodiya bamutigire mu ngawe irire yes abakonyara bakumuteka kikagai ishimigombi yo kwalingigas yes bamu appreciate ririale ale moy igo okobu norre bwate advantage igo na kinago tebinga bantu mbali go chiko bamba akakura asinginchu nanda sando konyora ndi bakora nga abanta babe bago chorwe tera banta baya batari wakakura okay n'abantu bane bari bagwake kura ko bayebesa abantu muri bakwakira ko baye promise ko rure ekitoko tebanga ndiri nyasa ucho kubuli ngukanga ine abuli umuntu nekena konyore kumbira abantu kwanga netinga nko bagatiro lichinyomba une umushimi watebanga nga alikuwa gatira abantu chinyomba ikino ogenda county tokonyore budget yero kwa gatira chinyomba eyo nebasanera ko likuru kando koraki obekoro okay no gotebanga aba bachole tu kwa niaba una bono mheshimiwa president Turuto bono njati aneti umwana itomatiang umwana ito macho asi minister ya education amoire obis tokumusabanga sainera mulende akolegas atokolera bagusi akolena bakenya okay na egabana yetu sim nere nabigete abanta proposed ku chinomi kuna bono nyari bari chache tubate buswate ko grace nyarang nero ganyete aitu tutebya abantu egabana ko yaro liri ngona iseno la hendi genteke tigaego aikirani chache ndo chache okay nere tokumusabira netuna kulunyari bari nere kara ko anda interview
aite egera bakonye gabana Simba ne deputy ya Monda bakore gas Alright. igo chiro ndi tatamira ngamwa ngetoyo utale kunya Okay. na intu parite chorde twens tuteme gwikirani chiro twairi tawa. Alright. Asante sana. Mwachimutekele bado nimbwata mangana abere gabara yabante tebanyera ko bago kwanda lakini ndetendara kolenta imasabono nane twali kuligiria sobo tukobwarero nabara igwekirani chira bakoli chinga kiche campaign ndari gunga kimokunyara ko moko bora nino mubwata experience ekia karabara ibagwa kasiasa buchinga kiche campaign bakoli chira ao wekirani mukego cha 0704102102 0785102102 kwa na 90 na radio hello. Where be radio? Yeah, now for one and all more, I want to forget. Yeah, I do find it yesterday. And then come for the I can hear Mararia, I don't know my Arabo, and which is going to come up on the county. And then come over. One of them is and I woke up about it with the I'm saying, you know, God is all out to put them as in the account here. Kiwateba yung ayukuro kwanza tara. Oh, karo kurujese mu buchepo gonjero. Vuna radio hello. Gaponga tumo isiwa oiveno. Na ringa sejibedi ya na igota kwa ni teke na libo tunaona ringe. Ana ndira mangana ina mayale. Ndiru mwesiwa nyagoto. Yes. My friend. Ndiru ya ino mondo mongwana ya sana. Ndo kwa kuongeza wao na kwa bale tamo hiyo. Akto na bantu batari ko ko ta bantu na na ko bale dante. Jira ni kwa boli la bon ko jumura. Jira bana tesa bao ni pino nyama de mono nyama ya ba kwa kwa seja sama ngana hii campaign. Anda ngege to keliko de gere kia gara magendo ta ko wende. Ta ko pare kana se e woki. Ye ito. Okay. Alright. Okay. Alright. Sawa. Asante sana. Vuna radio hila. Waire bia tata. Waire bia ngoyo. Mwatire ga nyakulia base mwaikire no moliko wo moja aje paso na tuti. Dida ga mbole linga sibu alisa. Kubandu kuto muimiwa. Toko nyara go tukuteka kayora tukutuko chitast binikiora isane ga kibunonga nayo. Mbia mwana tata karibu. Ngakigote buguru kurita. Okay. Bwana yete ni magi lakini na bapongeze ndio bakolega sino mugaba namba ajorere ya mugwa de sina limbara kolega ya na ndima jenga tibu mbali bo tibu dai mu awa baji kura tu akolega thank you very much tibu ninge nyo sota bu karibu ayerode hello sawa asante sana singe nchoye bire nkaribia kona mnacho mcho tekeli ko 0704102102 Vuna radio hello. Oitabire. Naitabire mbia mano. Ndio kama pongeza pengenjo. Akwandi ngenda uchi batakolera. Anendo kwati imani nera nyanga takolera.
igotari ko kurara na wande baraje kurumega nje kana ngota yene ngila ko rachenji ko rututa na bwe msie aye mo na tuwa ko temelinga ko le tenti ya mo aye echopa twari gukwanda igoro yengani echire gama tukama iganga kiebara ba berko ba koria chira na gwikira ni gokoba ntoyo aba uru kurumega mpete ko mento lieta aba de promi tu mento ba ba ka promi tinga to aba itiga praktika mo na ba ba nyoy pero como rápido, yo te voy a meter en el otro porque quieren a ti, no lo coñora, me toca coñora, ahora te voy a para tan. Aquí voy a mí, si viene, a vos me tengo que pasar por ahora. Okay. Me te da vamos a pasar. Sawa asante. Funa ready hello. Hello. Hello, funa ready. Yes, kona muna intero tingo yo. Kuruaralia. Aha. Okay. Okay. Sawa asante sana. Of course again intete koigwa kurwa semora bategereri no experience kino ngakikia bere igoro yechira ekera bana siasa bakuri chira chinga kiche campaign no ngaki experience kino kia bere na mangana. Vuna ready hela. Sawa. Vuna ready hela. Yes. Tata. Nakimoka tata Vuna wana nyawo. Mbuya tole. Nipakitia mga yisibu Arika nga kuanire meija. Nipakitia nyoro bakonya abantu kanyatara ile chipura. Asibo niga ile chipura ndia ta kore amagendera. Nimo manyete bya mono na kita bakasobo. Muntu muya silango te muntu kwa abantu nande abantu mbari bakolikira kyo bolimo lakini ita akolikira ya bolimo. Ayerote. Amatuka mega ngakiba na siasa ukolikira chiabo ngakichia be. Konga ibada karoba de babu jibotera ine. Wodi ya wodi. Timenda karoba kire me omanyete abande babu chiete silora bia ikaigoro. Lakini ete manyete na oyo sibu Arika era gakine ara jena kwa nera nekina jera kuruwa simugiranga. Okay. Nipa kitino muntu kwa bantu no murai kwa bantu. Tilabi nyata mokonye na konye no wodi. Alright. Sawa. Asante sana senchera bene kima singencho ye kerengerio kiao. Vuna radio hello. Brai kunaba de mimi wairira. Wairira. Ewa no nanti na gure ya ko yungu kwa no bare buyante ngorokoro nyamira tawsi. Waraja ngula ba kwa ni re igoti nkumatia bankiro. Nanye je se karare kora ndio manye tingumatia yensi asari rete. Así va a tirar banco, va a ignorar y estaba ni ya estaba con una manera que haya claro, como el parar de quitar. Yes. Pole sana ya mincho ile. Vuna ready hello. Yes, properly. Mira Lilian. Yes, admin. What ni venga. Y tanga ni tengo go con que toma ni va a Arika. Y mtu wa kusema na kutenda. Esta pausa era no? Kurumega. Pagu ati pagu singa abamba nyete ko para miremo. Ya na chapa kazi pote. Okay. Nande esta pausa ya ina radido. Era no mañana na ina town. Mote yo me si me van bio tanto na ko o está tenga ta huo kwani. Okay.
asubogeta kwa ntekono la kwale unateba utakire nini promises kiria kwane pesa kiria abanemafu nandi namuka bateba nganandi mabate program yabantaba barwarete uno next nandi no umatebiga arada bantu mbara batari weno abana bakorera matemu ni wazazi wamelemewa mambo ya kidogo ovashali ene nyumba itaka batubuta angalia for now sawa asante sana senchira burikima ekaronde tunyara kwa bango ligiri SMS gato bwate kideke sana ibere toranyara kwa bato gukora chinkwana iki lakini tetogora chekiga ngakimo kunyara kwa mukubora sensebo yechi SMS yako boligani ulizie Arika nitapataje ticket niende kufanya kazi ya seremala ni Jackson Mabuka kutoka Matorora ketelibori yaliyokuwa linotirio murai mukarra kurwalichi semu chenya manengo base uliza waheshimiwa ana mipango gani na hospitali ya Nyamanengo dispensary aina dawa za kutosha tafadhali kabisa sawa nime sawa asante sana sechi ya SMS hicho Caleb Masenya kutoka Matieko nafuatilia sawa boke bwenkoro vile asante sana ndekuri iki SMS chirichianda kechi rated nenkwa natubwatege gasubutu ko barere kyosoro koralikize mu kiriche keombo na moni koye sawa engineer kyosoro vile ngatengana nyarle ko bangorra SMS ya wasenchira ya bene kigima wetera 0706102102 nabukunyara ko boko beka libo lyawe ya mase moga elindo nyara ko bakoko kwana amo naitwe mwalimu Chadra Saka Mosekuru chinsemo cha Boguseru lakini naongo somia se ward yo mheshimiwa Nyagoto aseskuru ya Greater Grace igo nkoboli nga aba MCA abakosaba waziri abakenderete kunyara kwa babako unenkigwa mbachi kunyara kwa babako kolemberemo gose no koene kitunga abarayibaye arati ngo etigwa balirinde kogendera negas sawa asante sana ebese jibo igonere yalingega ndete kunyara ko banko nye likireria okay ingonye chekindega seri lakini ibekero mheshimiwa mukonye kwerenderia maboli ayo gochakireria ndakinjaka nayo mheshimiwa Nyagoto aba waziri vetting ya CCs nino aba MCA mukunyara kwa bamo gukora and of course nilibuli ya beri no at national level mugaba daga chorere gosomu president ga chorere kora ngo chorere vetting yeri no gusalikinga kibusa iko aba MCA abo mheshimiwa Arika uroche mbanya ariko babago kana amalieta bayiro no mugabana gose is just a waste of time otherwise onyo otebiranga na bwaba betu uli okabachake gas mbiyo kwa boliyo muraria aba wasiri na wabwenete ko nenkiwa bamanyana abantu ambara byabo nimaete no mheshimiwa Arika nabandi baje basyongorukane sub county headquarters abantu abararu na ngaki igasi yabere kulinde kero umuntu abwate amaswali abwate kintu gitatomanyikaini nabe komobera akongwetwa nonye Nairobi nkwaru cyo babasiri getembarange gosemba tatuga bakanetwe sauli yebina nabinde lakini sauli boli bonge boli bw'abantu bagatana batigetu babatige sauli babatana iko batagete ko create obomo boli bwe president yama nabachumbe munyale ko gendere gasi na mono egente kina kige korarigererigwo kurendo maetekero kwaragirwe kiara kurwari no choetwe egasi ya ebembe agokonyora kwa bikirusiko finally by the governor kiagera egasi nero bono korengeri no mheshimiwa Simba nacha kumureke unatebe na Simba neta nere nacha kumureke arore na how are you doing your work tago jugo kubwati agotebi ogendo supervise gasi yao igasi ya bono je county tari okobera office no be minister you have to work outside kurigeria ibintu biribire docket yao usembi kolire chiwodi chonse nyo to go chiorende aicha kubulina ibeno enkun kwagaje twalenge nyagitari
status ye benenga kire kwanya guchio yourself otebe na eya rengi gusena ki igoma itutura kora gasia okona rwachire ziko lakini neta kire obo manyi exactly ekero kwa vekirwe position onyare komanyana ngento kiga okorekana na ndi bakobekere sana wa chief officer alitokuruka permanent secretary national babu atobo manyi bago tv exactly what is happening in that ministry. Okay. But otherwise, obomo bokobe kwa between the governor and naba MCA. Yes. Naba na inchi. Ilinde ba colleagues buya anyole na distribution of resources have gone nearly a human resource. They are very distributed all over the sub county. Ilinde abantu ba colleagues ingi. Okay. No ene Nairobi kina kiga okolekana. Lakini nende gento ketoko bolinkelina abantu bayagwigasi ngiya ndi bali bamanye babwatobo manyi te bana ne muntu gakoye guga na kurasimize ngombera role. All right. Yeah. All right. Asante sana. Mheshimiwa Arika tukocha kualika niki karoga abana inchi bazete ko manyanga chira kualiete nyagitari nga yekere na roboli ga mere muhategete yo baseremara na mangande buna itukocha kualika niki karo kabisa bono kukwandira chira chiri chama kandrase bode ibeno yaro twali kora ligeri asobwa gari goro ya chira chaba na siasa chinga kichi campaign lakini asenge incho ye faida ba menyebe bode ibeno kwandira ngo ko jumla gati chire chibakonya kobolia mipango nere lyobwate maybe bakumitinga into kete kyalinga sete nkira chaka maybe batebinga mwana abatebya basokwegene kwane kandi binamanyite no genda kwa research nindo yo mo basa obakolire tutagete sama tukaya imyali mutu. Yes. Yoboli nektari ya nyamanengo ibeno tubat nektari nyamanengo nero nyamanengo erikendo na ibeno echi chance wika echenchebe guchagia tari guchabe. Yes. Igo como te binga intogenderete nyamanengo na chiro tuera mario goliga banato the system agendete korosi ne kia mario bako ba monitor oyo tebe kadi yemeremo ya seremara gurange namba tarolengi kadi etegete niriri abuno tamu igubiya gategete gasio go chari kwego se ekosio go chiko okore gasio bo seremara igabuno tamu igubiya kinabo konge namba usomo namba yane egere tugambe no kutokonyeka. Okay. No nyinchorere ibeno tari abaibeno boka banga chikura. Abantu bonsi mashabiki kali waka chisimia masabo bantu kuruare igo bantu bonsi kwikamba kolegas kero kanyana na bana musiki kurunyamira kuruai bakoterasti wai. Abantu bune babo jalisiga igo komonyoro tenga akino nchenko boli kana gusabira kurugabo. Onyo kwanya umuntu na watu muhiri igigente kiga no kubwaterana na gikora banga gitenga sangira ngondo. Igo kuna na kulire rina tebetenga indole ne kya bantu bako genda America. Yes. Wakiranga mbiyamono ntwagambite na Pito Mar ora America. Ntenga ntubwaterana suko cha guichuri ya green card. Litukulia chima ine tare moja. Wording ma aliese chikura monta akerete no kero monta kali bachibagendo baichorerigwe totemegesio atonyora babiri batatu bako genda America uino mogoko. All right. Yakogera lakini agotebinga ibintu binde ntirikuganya kurwase account. Ikatwara kulichira kumanyite na kiyo chokare kuchikirani. All right. Okay. Igo bamanyinga no gendrete ko babangire mere masawa. So eyo kubanga korokwe tigabamanye nandi mbaroje ikogera tarinje gucho gwatogegaiga no anyina mna gwate bali tangani nkwayiwo ningenderete. All right. Diskuru chine twaje tomeire mete basmeke na bintu binde. Okay. Igo sama tukaya 100 sakwara na bogocha bochaji. All right. Na batetinga ntirikuganya miaka 5 manye ko chaji ko bai. Nende yo mona bolinga bantu bakoni bintu babuli chikura. Iyo nyokwali rumuntu onire nyumba yae. Yes. Nkyo komoera ekogera gwikachikora aligie bese yao neti nyumba. Igo gakobolie achikotenenga. Ekogera uchakire koni bintu byae
ekera bori chiko ugo chira na betara era ni binte bia okay wikairani igo gogo chora tiago chora ulu chakire ko ni bintu kani ni mwa molente ri michando akochakire ko ni bintu koko mwa nani lugani yako kolere mbona nda ko aligia yes aira ni bintu bia gate bia bwate igo tari toko bori tutenenge gwetero ko bori oko uko boria kerio bwate musange n'abantu na kendo osabira abantu gocha igo ntori gotakai monta amanye ko bori igo nayo mwakekura ni kwarorire mwesimi wa Steve usomo mwesimi cha ochakira ko ni bintu biri bwate chambe ko nga bori chikura gakimote bya tiga koni tigango to chole echo to ko na magende ro koni. All right, okay. Gaso mechi SMS perese togali nituma go coherence mweli bintu bira nataka baraya baresponde. Wewe tabanga hello Radio Vuna, nashukuru viongozi wetu Honorable Arika and Honorable Nyagoto. It is difficult for leaders to implement on everything they say during campaigns. Honorable Nyagoto did a lot in Bogeka Ward. I am Eric Makori from Mariba Bogeka Ward. Sawa asante sana Eric Makori kurucheze mecho cha Amariba. It is important for leaders to obey the pledges they give during the campaigns. Otherwise sisi kama wananchi tunaendelea kupoteza trust na viongozi wengi, hasa kwetu hapa Nyamira hatuoni maendeleo yoyote. Sawa yako likakurwa county ya Nyamira utebanga tara rakende kurwa sabara ibalia nyateko baka kakochora. Greetings to Honorable Nyagoto. I'm Edward Nyamancha from Bogeka. Sawa asante sana Edward Nyamancha. Ujumbe yao ya nyere koba kiwe bwe nkoro kubolia kwane igo tokoba igo okoba igo etokoba ncharo mwako mugima enchara kama oboke ngoro bwatu netia maliko yako kweli ngatema ko bwata lakini igo ngaita ko boli goro ya marebe sali teira gatabana igawe chako keye inde after 1 year igo toko bancharo mwako mugima sawa anyway itakete mo respondia se baby boshwanya go to responding ane yo at the same time liboli elia mheshimiwa Arika na lira nelie mask ko ari mokomo maybe again uri kwanire abarai monekero bagokora bintu mnaboneki mheshimiwa arati agenda tukunyara ko bakokora abana bara interpreting ine sabu ya 2027 talinga ine really gate tukunyara ko bakokora gasingia muno mheshimiwa Arika agenda tukunyara gotebanga ngo chokare wodi ibeno andi na gotebanga kono konya ko korosie chikura cha 2027 otherwise 2027 mmoja mumwe morare kuzana akore bintebi mbia mana sana moralia mburongera bakobori esabu go ikonya akere na no muntu tagete 2027 una Arika weke andae bona sogo kora maja igo to gocha gocha na 2027 nyore turakora gintu kirekia anyway so gotachi umwana inchi wiko ikira nibiri kwa mutebeti biri kwa kwanete obikiranie yes na endo obikiranie obikore bibe practical na ende no mheshimiwa Arika tema tiga koba ngakitoko tiga koba umuntu bwibisit kabe n'abantu lyoka bakomanyana niga ore iga igore na ndege ndekibate bire igoro yoko ni bintu no mheshimiwa Arika teba yes oko ni bintu twarorira abantu baoneti bintu atata bakolera umuntu aoneti ubuli mubwaye useno yubwa bana akolera mono ikiara chikure chituli chua usenko irole kiara chikura patapotea ogochiesere siringi ogochiesera karibu necho ego so eme yachiri igo tepwati ni bintu byao omanya koboli chikura chikura nyo gotagete koboli epange kuruma pema bweli gelie ochikumanya gochikoboli chikura without koni bintu byao okay nebine bibira akonye egento kende birie mheshimiwa korana egavana yaita Simbarati wikakole bintu birie amanye nanga kya kugambira abantu okay nonye mwa goikonye limali miga obeka beke bibusa igole na ndiri charia na liora nyole fresh ya igo what is doing
ngokora ari gasi rieta keire atakeira abeke bintu in place nera arorere mutwi nyoruro chigesunte wikate njira akororera mutwi neyi nere ya gokora wikapange panga manyikane na ngaki ebintu bikorukune byate bana abantu bandi bagucha kulikubali gitwe bali ikije driver gosemia ngapi against chigari gete elio maite no ena yo mwishimi woli orone gavana wikomanya na chigari kwagulete ikomi but that is why abantu abandi bagukari blame a minister a county secretary ili go sign ya marube ikiare ni manyite exactly na etubwate chi driver ikomi ejinamenta 20 ngai chigo chikokore gas nyoe ba advertise it that is the problem ora nyore nansa chinde no ene gavana tili yawe abantu ba advertise it ekaro advertise ba menta so this time round tokubuli no ene gavana ekaro kubeka advertisement get the list get your right people and omanya abantu twaligete mbanto ki and baso ye payroll ayebweka but that one you would have known and tokora ndi abantu bagusimbia man twakolire gasingia abantu babwatisirie viongozi lakini babona alert iso gwatendi mikutano aite yo musaf chief usiye chief usiye mudiyo utene musaf county usene yo mu MCA baiwe information jigocha usene gavana gocha sigete baiwe amanyane bintu mbiro lakini ebibono irokana wana Arika bachoriruga ekera ko enda isika mapi gutarika ko genda isika ko tebe bintu bya biri ya promised lakini Arika minto genda ujikurigeri maega wanse kurigeri na nkyo yore ngo akorete nkyo akorete na bugo tigari miaka 5 kunya kurigeri no linki akorete utara korage ento kiao focus forward backwards never lakini oja kurigeri oyonki akorete ikiara tuligo chakoya gujibe soma eta bachumba bange bakigete na okwenda ali kwanyora ni para kwa tebete ku 4 million nayo kwa guchigatero muhuko ukiroji konyakora there is nothing like that hapana chirichi ko supervised the government chiegwe tenda umuntu acha gukora kanwe gasi yao ni yugucha na kurigerina ipari gwatete ni mbiri nebikire mara that is all about the money how is going to be paid ile getekia ogia serikali chinsa chia chire kerega lakini ni kani mo respondia se ebinte ibero non kuna cheke mogetigare kemo sengi chinsa chia chile mheshimiwa Arika na rechi message nyingi sana chigo chaga abantu batete namba yao batenga kibakonyole green card yoko genda America bina buko irore na state message yeli dinkira abantu baitobia ekigara no cheka abantu binga toi namba yo mheshimiwa Arika bagenda ngumbu atatenga kitoko nyore green card yo kwenda America maybe bayirorere message America ngwikirenga keso mwaka barua machiko y'abantu bakogenda ngumbu okogenda ngumbu kole partnership ekero kogenda sabanta abagwichori ku siringi 500 wakwebicha nikibande bagenda bakore partnership wachor kugenda America igintu nakolete asaba menyi be wodi ebe no narire abantu besaipa muntu kwe kamera erega gocha wakwebicha aichorerigwe aichene kibande buna malita yale tubitome tuganyase partnership kiara gungagete sabunga ase wording ma ebitu bire 20 igo kirige tu alisi wakete kura no kogenda abantu mbakubora babiri batatu babwate party ige ogoiko turikuchikuruba asabuna chai kurewo igo ninche natenerete ase tarikia yamo situkuria chimaine iko bakwenda sebitu byo gwakira chikura ebitu byo gwakira chikura ibeno tuwate bitu 20 nande bagenda walise wakira chikura na omontaro baganyete abaichorerie kete bona mwa baigure ego baganyamba inamba yao namba ero na bonko ba namba gere no I think it's not right kore namba onea iko egento ngaringa litukore jumanne bagenda sebita seni byo gwakira kura aliya seba akirete kura
oyo ganite ko icholerirwa anyare ko bagako genda mena kwa babikire byenga mbati na simba cyo bagotengali ibintu biri to ngai kwa jito kaire ono mora maiten empati na sibu naona beli kirenga empati na sibu yes na kike no ko bwaterana umaite no ko liginga ki na bakonyara kora nyara bana babere bachire kera abantu already baichoi ikero go churi ko bakatara nani cinkaranga litukelimo tiangunda ruyobe yabantu baibeno na barabakareki na baichori no tari abaibeno boka usio ndi bwensi ora sale tigaba gende baichori kiagera n'igento kere world wide na bakonyara umuntu gachirari okonyire family yabo bagenderere asante sana bara singi chuchinga kicha chire natika andake mheshimiwa Nyakoto mheshimiwa Arika basoira bese ngwagambite miaka yawe 10 nimete chinga kicho bora ibwino e proposal nero ya liginga BMC bali bako gamba kugwa kore miaka yawe 10 baba entitled na pension ya linga sponsored by the county I think assembly forum as MCA abwenta konyora about 1.7 million in lump sum ekerwanda kugwa kore miaka yawe 10 buna maybe chibesa chia retire gento bunekyo of course njabe tukabage kwa merigwa I don't know njanya tukoba yake wetu with the county state officers pension act 2021 njanya tukobake wetu elinda BMC karugwa gambire miaka ya 10 na kwanyora kendo guchiranka ibyo beke bya mapema mheshimiwa Arika nyo kumanyanga baada ya miaka 10 kendenge karago cha guchira nyumba mbia muno moralia ntu akwanite goro ya pension yes lakini pension itetiri na senate so nega nyete senate mbanye korete marekebisha yake wakanyira national parliament it has never been passed yigo bantu bali bono bali tuasoka tuasaviri 10 years pension iteyo ya pension iteyo ntuaro setiaro koru counties lakini iteyo kobolio mheshimiwa Arika moko endali munyanse bono moro atiri chikeli ende bali biongozi national mugo chikobeka national na barabatete gusene ntonyole pension unaba chumbe bali bakoira na twice and more uchimutu abo but for now there is no pension egento gyoko montara anyole ne chibesa ali ibekiri no muchumbe wa kanu service gratuity oli ibekiri ayabweka no muchumbe ubeke chibesa chia ogo safe finally yakarokurwo anyole gento gekochiere nka chikunya kwengule ekina kigo kakero otherwise there's nothing of that kind ngete gwakonyira banke maybe batamanya tamangana yo mheshimiwa Arika mbete na bakansala bado ngonya kurira balinga wansisi ko balengo bali bakana bali ko kibasa cyabo cya pension timete abaraya bamba wento ko pension muje mu Rwanda bangana yo kose aba councillor valia for example I was one of the councillors. I did councillorship in Wasinigichu, the Dorad municipality. By weekend, there was nothing. So, and I don't think whether the government unatulibono a government with the economy in Kenya, there is no way uraji kuligichwese waka n'abantu kuchimaega igora ligichwese abantu bagoja bagokorere forward planning bagopache terigocho lakini aba ruroro na komusana gokore ipache kuchimaega ikiagera goikakire gento keva forward pache na wonkagere alright mheshimiwa Arika no batendo komentarabo no te barende tigo gwanje ko mane gokoreke yekogera burayi butari tokoboria tuteni tari tokoboria tuzikomenta gusibora kigari gusokora kindi nuko borio oya uri bakati gokorera banenji kwakira mbiyamba n'abantu b'ibintu bangari banko bakorera tigatubwatira ne bono national government county government kusaba no mu gabano itosimba deputy Emunda tubabuciriye amasabo oburayi wikoraga niya matukabira atatu kubaka no ibagendete gukora ibiga bagendete kubeka system chikolegas none president yeto Dr. William Ruto usabira umwaka
tigaye manyondo tebanga bono togukwa kaya ntuli gukwa nyasaye naro ekogera no nabarube bange ibintu bebuya igo nchebuna nana baliriteira kero mwaka ndakita abantu bebeno banchachinga nikitu akolera na recording ichi promise na rwete to delete iveko egere to gocha twacharukinga ingikiabeire ingikaraiti ingitaraba in fact nwachire YouTube Vuna TV umondogozo wa kurigereria beno MCA debate chi promise chose mu MCA mheshimiwa Arika aliyete no chirali na indingo akiraba nabaito bali basomete kure binyoro bali chigasi sikwesko inchembaligi onye abana bali besa application bamete Nairobi to bali gito chamo nesaika bakonyire basomire nikibakwirana bali basomete bacha school changa baba kwatisi na bono bani baro banjite gucha kora lecture abana ba school yanka egere banyora masomo ebinte biga nuko bwaterana ikirina go promise tinga obumanyi marika gatenga abantu bane bagusiriwa singicho gotamani obumanyi nabo utete 40 asensema yani ebino abantu bamanye egere onyine chikura mbono nguchachi unga Steve na kindobis na letaringo kora ganje cha 2027 igongo kolegas yogucho kunyoreri onye gaba nego tenga ngo korale gas baka malaika tenga iga malaika ra tenga bosungo ko usega go tenga gusingima igo tiga tomo bwatisi tomo moyo tokole gas na radio Funa ndiyo mone gas mo ekogera ni nuna ndi chimuntu no into ko chora no mo kansara to chora nge minto bisare na inu torigereri minto biyo karagi bisareka ngote yu mheshimiwa wena mbiyamona gendera gutwara gonjeni uri bora sabantu egere to tenga abantu bono mbanga itikura ngaki ro mheshimiwa urioro kolegas no mheshimiwa urioro tigecha ko boli nche mheshimiwa ta boli como na barangere tibos tukate boli tiga tubwaterana ekogera kiria bwata tagiteko kora ante ebitu bwaterana togore togenda mutu kiagera ubwanchani no mulemena bitakira asante sana mheshimiwa tegeri ukiri mheshimiwa Steve Arika mwemsebe wote beno mheshimiwa Charles Nyakoto karango kwali baka elinde nayo nyarko bokuru enkwana yo mwelia biya mana sana tegiteko irali bageri ko gotakira Steve Arika nabandi bali mwachoriru muralia n'abandi baminto banyorete libagari okoirane lya kabere goseria gatatu munyare gokora igasi ngiya ende mumanye aba na inchi mpapaga neti site sigasi iri mwakorete mukora igasi ngiya ende mwerwe konye kora no moyo yomo pia na ende tomutakere omugabano ito Simbarati igasi ngiya kera tekari gasi ya raisi ne minister chiae n'aba chief officer go chakobeke gasi wamokonye na barabo igasi nyare konyorekane ekorekane buya amabali anyarire ko kororekana na naro ende taibwekana ikiara kosa ni kurudia kosa bono balibu bagocha bona iga bakore gasi ngiya elinde enyare ko babuya elinde tokumutakera no ni gabaneri yaro nera akora ya maya yasamu beke buya elinde na ansita atimuke no murembe togotakera abana baitu ba class 8 na form 4 bali bago chikokora umutiani umwaka oyo bakore nyasaba bwatoko bako banyare gokora buya baete buya togosabere n'abarimu babo barende abana ubuya ikera na ubona n'abarabu bakurunze batakiri n'abarabu baje konyora uburayi ubuya baje gotokonya mambi yabari bonsi na mona babuge kagali giskuru cyeto na tuapangete lenda abana baria baete buya elinde botambe munyare watukwa kera abana bali basokire bakiri go siko baitira matembe buya nyasaye nerengo tebali naye wakorera toyonde nero gwakana abantu baitu bansi bagusi tigatubwatisi umugabana tigatubwatisi ebyongosi abatu acyalire bana eliye gasi yeito ekorekane naende abantu bano burwere no bonge mwagenda nyagitari kwamanya kikole kereki akunigia gukunire toberanka bali bamintu basiria bamwabo
site ga babwate abarusi sobokedwe ngaki pia mona sana nyasaba sisini na wakikambia mona soko ngobora hivi miaka 10 barikiwe na Mwenyezi Mungu. Alright, asante sana. Asante sana senchira bene kima Mheshimiwa Arika na ngoga nilikuwa lingi sikuru chao maya kuchokora KC is it KCP or say CBC Chiskuru abana ba form 4 abana ba standard 8 abana ba standard 6 no whatever ngati ato basabira maya matemwa gocha 7 birikonya agosomibo. Alright, igomba twara was nandi buna naba promising chiskuru chons abana kiroyo monje ngumubole chemet koset baiboli somwako njendete kubore kwa temba peka epachete yo. Okay, Tiganya saya to mente chinguru to mento gwenchen to mento no gobin. Alright. Aba pastor baito bishop reverend to sabira ni seito ni county ito. Ngere to yandere mutu na inu wafuna. yes. Tuko batia sama sabu. Alright, Tuko wante ebyo wante ebi. Mtunto tayari kucheta kindeons. yes. Tukamena mananchi. Asante. Alright, asante sana basi kuna mwancho butegerere oyo abere Mheshimiwa Steve Arika MC ward ya Ibeno egotoka Nyaribari Church county ya Kisii, Mheshimiwa Charles Mochoge Nyakoto oyo ringo MC ward ya Bogeka egotoka Kitutu Church South Bogeka county ya Kisii. Tobere ko batoko sangase ngana nena subutoko bwara twali kurigereria chira abarayi bakonyarako bakuriye chinga kichechi campaign nabo igogo chikirania Radio Vuna 2.0 FM urbalia sembe bado na barayi na magendro gendrete goika chinse sene machobutuko kati nchoko ndukanya chai Brian go se bright.